All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakhawm simna leh Ginzakai leh a lawmte apan phatna la ngaihna i nei ding uh. Tuin a masapen in Ginzakai leh a lawmte apan Kikhel Zou Hi chih la i ngai ding uh. Kikhel zou hi, hun sang na hong bei zou ta hi, hun lui kem seu, hun thak hong tung, nangmah hi, hun lui dan a hong nusia ta, hun thak hong tung zou, hun luite bei zou, hi nusia zou hi, sana kem seu, nopna hong pia hi, hong lungdam pa, hong tung hi, hong tung kha, nangmah hi. Hi tung zou hi, kua mial zou hiam, hong suak ta hi, zingsang ni lou, hong suak hi lua, nopna thupha, hun thak muan a, hong koih hi, hun thak hong tung zou, hun luite bei zou, hi nusia zou, sana kem seu, nopna hong pia, hong lungdam pa, hong tung hi, hong tung kha, nangmah hi. Hun bei zou hi, hun bei zou hi, kikhel ta hi, Toupa sung a, hi huai na tuai, nusia in la, a thak nuntakna pha zong in, hun thak hong tung zou, hun luite bei zou, nusia zou, sana kem seu, nopna hong pia, lungdam pa, hong tung hi, hong tung kha, nangmah hi. Hun thak hong tung zou, hun luite bei zou, hi nusia zou, sana kem seu, nopna hong pia, hong lungdam pa, hong tung hi, hong tung kha, nangmah hi. All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu Nembiakmoi Guite. Manipur Police te'n zanin Kakching District apan a guk a kipolut foreign cigarette packet 45500 man khia. Hiai toh kisai in mi khat leng mat in om. Thuguk muh dungzui in police te'n Pallel check post ah Myanmar apan a guk a puaklut cigarette man khia uhi. Mat a om vante Custom Department te kiangah piak khiak in om. Novel coronavirus hileng ziakin state sorkar in China, Myanmar leh Southeast Asia gamte a kibawl nek leh tak peuhmah puaklut ding kham hi. Ministry of Home Affairs in tunai a guidelines a suahkhiak zuihna in East Khasi Hills District Deputy Commissioner chihlouh Deputy Commissioner teng in state a mobile phone leh computer zuak leh a bawlna dawrte zingchiang apan hon theih ding a phalna pe ding uh chi'n Meghalaya Chief Secretary in thu suah. Dawr ngakte'n maituamna face mask leh hand sanitizer zang dingin theihsak hi uhi. Tripura sorkar in coronavirus hileng ziaka sum leh pai senna lam sukkiam ding toh kisai a panlakna dan in sorkar office te ah mei leh telephone bill te percent 10 a kiamsak a, air conditioner zang dingin thu pia. Council of Ministers te tutkhawmna hun ah office te ah TV leh cable connection zat dan leng etkai dingin thupuk uhi. Mizoram State ah coronavirus hileng thehzak ding venna in niteng vanzat poimoh pua garite sanitize bawlna mun ding Mizoram sorkar in Mizoram Assam gamgi Vairengte ah disinfectant chamber hong khia. A paita Ningani in state sorkar in Assam toh kigamgi a om Bairabi ah disinfectant chamber ana hong khia ta hi. Arunachal Pradesh Legislative Assembly in gamsung pumpi lockdown ziaka a state mi mundang a tangte panpihna dingin Assembly Secretariat Itanagar ah COVID-19 control room hong khia. Lok Sabha Speaker Om Birla in video conference tungtawn a State Assembly a presiding officer teng toh houlimna a neihna hun ah Lok Sabha Secretariat leh State Assembly ah COVID-19 control room hong khe dingin theisak hi. Sikkim sorkar in Bhutan mi siamsin naupang 84 lockdown ziaka Sikkim state a tangte Sikkim Nationalized Transport bus li zangin Bhutan ah kiksak. Amaute a kik ma un Health Department te'n check up bawl uhi. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal in a state a swine flu case enkhia a, a kim thei lama sukzeng ding dan ngaihtuah dingin Animal Husbandry leh Veterinary Department te ngen. Department a official lianpente leh scientist te toh meeting a neihna hun ah Sonowal in vok damloute sample National Institute of High Security Animal Diseases, Bhopal ah thon dingin theisak hi. Prime Minister Narendra Modi in India a corona hileng dodalna ah mipite banah sorkar leh vaihawmtute pang uh chi'n tuni a a Mann Ki Baat program hun ah gen. Hiai hun ah aman coronavirus hileng dodalna dinga gamsung mun chih a mipite pankhawmna phathuai a sak thu taklang. A poimohte a dinga nek leh tak saisak, ration hawmkhiakna, lockdown zuihna, damdawi vanzat bawlna banah lam chi tuamtuam ah gamsung mipite pangkhawm vek ihi chi'n Prime Minister in gen. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i simsak theih uh hiai teng ahi. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan hih ding. Inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kim in sahbon toh sil siang gige in. Na khu ahihkeileh a hathiai chianna banah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chiang tissue paper pai inla, na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Khua-ul pawtsak inla, mit sisa in tu dide in. Na damdawi ne gige in. Na kianga omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hah siang gige. Na dam theihna en zel in, khosik khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hathiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiangah om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. Tuin a banah, Ginzakai leh lawmte apanin Thohnawnna Zing chih la i ngai nawn ding uh. Pathian teng hong din chiang, i thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. Mi siangthou teng nuamsa ta ding, khitui kia om nawnlou di. I thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. I thou di, Hallelujah, i thou di, Amen. I thou di, Hallelujah, thounawnna zing a hong tung chiang, sihna tanna si chiang bawk chiang, i thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. Thounawnna zing a hong tung chiang, kimuhkhawmna nuam om di. I thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. I nute, i pate, i lengaite toh kimu di. I thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. I thou di, Hallelujah, i thou di, Amen. I thou di, Hallelujah, thounawnna zing a hong tung chiang, sihna tanna si chiang bawk chiang, i thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. Thounawnna zing a hong tung chiang, ngaihtuah nuam ka sa na e. I thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. Nuamsa ka hong dam pa mu ding, kei dia i ngan a hong si. I thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. I thou di, Hallelujah, i thou di, Amen. I thou di, Hallelujah, thounawnna zing a hong tung chiang, sihna tanna si chiang bawk chiang, i thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. Thounawnna zing a hong tung chiang, hui kua amah i tuak di. I thou di, Hallelujah, i thou di, Hallelujah. Thupi a i thou i om di, i nuam tak si lou ma. I thou di, Hallelujah. Toupa hong samna aw ka za hi. I kuan tel kei tung a u non sing. Tua hun a, tua hun a ma om den. Tua mi sanggam maw, Toupan tua hun a hong a kin om. Hong pai mei sin hong sam tawntung. Tua hun a, tua hun a ma om den. Tua mi Pai, paisan ning, paisan ning leitung launa. Paisan ning, paisan ning, paisan ning, paisan ning leitung bangtana zuan ning. Toupa kiang, hon Toupa kiang, kei a, kei a hi. Tua mun a, tua mun nuam a om den. Amah vangliatna ka mu ding hi, sanggam aw Toupa'n nang hong sam hi. Kei tua mun a, tua mun nuam a om den. Tua mi sanggam aw, vantung a ngaihte kisakna mun, mun sang a khitui luang tawntung hi. Kei tua mun a, tua mun nuam a om den. Tua mi paisan ning, paisan ning leitung launa. Paisan ning, paisan ning, paisan ning, paisan ning leitung bangtana zuan ning. Toupa kiang, hon kong Toupa kiang, kei a, kei a hi. Tua mun a, tua mun nuam a om den. Tua mi Kona Paisan ning, paisan ning leitung launa a, paisan ning, paisan ning, paisan ning leitung vangtangna zuan ding. Toupa kiang, hon gum Toupa kiang, kei a, kei a ding. Tua mun a, aw tua mun nuam a om den nuam hi. Tua mun nuam a om den nuam, singtang gam maw, nunghei note in na lampi a, tua mial bei kin zo nuam a ding hi kei tua mun a, tua mun nuam a om den nuam hi. Paisan ning, paisan ning leitung launa a, paisan ning, paisan ning, paisan ning leitung vangtangna zuan ding. Toupa kiang, hon gum Toupa kiang, kei a, kei a ding. Tua mun a, aw tua mun nuam a om den nuam hi. Tuni a ding a Ginzakai leh Lawmte apan phatna la i ngaih theih uh hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal, zingchiang in thuthak lakhawm simna. Ngaikhetute'n la tuallengna hon tel khawmte uh ngaihna banah Prime Minister Narendra Modi Mann Ki Baat ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 zin toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.